Jago orang paran mas paran itu. Yang di Pramotana yakre ang phaika or borona ang sajiane bora hab hamjania borona yakre ang phaika te tamo khajenoro 5 বছর khato midam mungsabu dabi dubun maya mungsabu hinne kre chini lamabu mungsa khaine kre chini mono yakre chini dabi duar phaimani bo hai boroksi chhelelaw netaro boroksi cheno chanangya bongnangya mungsabu si cheya pheya yang daibu kre hai phayo cheno Sono hamon chomo khaimani bo tamo bo meeting po hai ke hai rung te sono mungsa sajanai mungsa krei sono so rang pisa hai sajana sono mungsa subida krei nirmum ani mo Kanchanmani Tripura puila hambai sini media person rangno tini sung Korbuk division ni bisingo jenta tisa bisi comparación como nitobasi parawo bibino party yakarei sung by 9 family ni 32 butar sina IPF tina hamjagai tinin simin IPF tinote phankara khai samung tangna ni sum phajak bono lamsuina ka sina IPF ti Korbuk division committee ni president sina mangana bogiro diang sini atisani Saratripura ni president sini Dubendu tai ang sakbak tangai bongno sing khabar khobai lamsong na